Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırtasiye... Ay pardon arkadaşlar. Çok pardon. Yine yanlışlıkla çek diye koydum. Bakın ben. Arkadaşlar kırtasiyeden sizin için slime diye slime aldım. Çok güzelmiş. Arkadaşlarım söyledi. Ama arkadaşlar biraz boraks takviyesi yapabilirim. Boraks sosu. Bu arada arkadaşlar yine size burada karşınızda. Ben böyle bakın arkadaşlar hatta atıyorum da boşver. Her neyse arkadaşlar yeniden girişim. Yok boşver uzatmayayım artık. Arkadaşlar dün DNR vlogu çekecektim fakat arkadaşlarım olduğu için çekemedim. İstemediler. Bir çocuğun CD'sini aldım DNR'den. Başka kitap almadım. Param yetmedi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi karşılıklarını aldım bu arada. Şimdi arkadaşlar ben ellerime krem süreceğim. Ne olur ne olmaz. Ay. Bir anda fırladı. Ellerime krem takviyesi yapıyorum. Evet. Yeterli yine Beyblade'in çok bana yardımcı oluyor. Açıldı. Niye sırtı? Oo! Arkadaşlar görüntüye bakın. Pişmiyor. Çok güzel. Ama buralara biraz. Bir de bu straforluymuş. Çekebiliyorum. Bir tane kalem aldım yanıma. Pişir diye hani böyle çıkartması için falan diye. Acayip konuştum. İçinde bunu arkadaşlar ben 2 TL'ye aldım. Ucuz da. Ama tabii ki de evde yaptığımız daha pahalı olabilir. Hani tutkal olarak diyorum. Hiç yapışmıyor. Çok iyi. Sapsarı bir şey var şu anda. Arkadaşlar bir de geçen ben dün çok gezdim. Dün Emirgan Korsu'na gittim. Gül yaptım. Dün Emirgan Korsu'na gittim. Vlog çekecektim. Unuttum. Vlog çekecektim. Unuttum bakın şimdi. Unuttuklarım bakın. Oradan da ben biz ailemizle babacığım getirdi beni. Babacığım beni gezmeyi çok seviyor. Şaka arkadaşlar Emirgan'a gitmedik. Şimdi arkadaşlar benim kurs çıkışı annem alıyordu normalde. O gün dün annem alamadı. Kardeşim büyüdüğü için komşuyu da bırakamadı. O yüzden şöyle bir şey oldu, ben böyle anlatayım. O yüzden arkadaşlar benim arkadaşım yani arkadaşımın annesi Zeynep, Zeynep'in annesi, Zeynep'in annesi burası arabayla gidiyor. Onlar da beni eve bırakacaklardı. Bu arada da onlar beni bıraktıktan sonra Varilant'a gideceklerdi. Orası ters yol geldiği için ben de ters yol gelmiyordu aslında da sana gelmek ister misin dediler. Keşke gelebilsen dediler. O zaman Münevver abla yani şahıs yani Zeynep'in annesi sana yardım. Ben de gittim. Yani gitmek istedim yani. Ondan sonra ben patenlerimi falan aldım. Annemden. Annemle birlikte sorduk. İlk önce babama sorduk. Babam annene sordu. Tamam ben annen izin veriyorsa git dedi. Ben de tamam dedim. Teşekkürler falan dedim. Her neyse arkadaşlar öyle gittik. Annem de geldi. Annem parkta geldi. Biz gençlik adını veriyorum. Neyse artık söyledim. Gençlik parkına gittik. Gezimiz var arkadaşlar. Belki vlog gelebiliyor. Evet. Bunun için krem katmayı düşüneyim mi? Çok güzel slime. Gerçekten.
Bunun başka renkleri vardı. O bir tane kırmızı vardı arkadaşlar. Yemin ediyorum. En güzel kırmızıydı ama gerçekten bu eski rengi arkadaşlar. Bir clear ki yani clear slime'dı. Şeffaftı, çok şeffaftı gerçekten de. Ben abartıp söylemiyorum, gerçekten de çok şeffaftı. Biz de babaannemlere gideceğiz, o yüzden annem de bazen bağırırsa özür diliyorum. Sephora arkadaşlar bakın. Çok güzel açılıyor. Hemen saç köpek yapalım. Çok güzel oldu, annemi öldür. Saç köpüğü eklesem mi acaba? Arkadaşlar ben videonun başında Borax ekleyebilirim demiştim ya, Borax'ı. Ama gerek yok. Arkadaşlar annem beni çağırıyor. Hemen ona bakıp geliyorum. Çıldırdım. Geliyorum. Kuzenim arkadaşlar her videoma yorum yapıyor. Sizin Kuzenler TV. Böyle arkadaşlar onun cıv çok saçma koymuş. Cıv TV koyuncular. Böyle bir isim koymuş. İçinde normalde var, bakın. İçinde kaldı. Bakın var da demiyorum. Var dedim. Çok yapışkanla yıkadığımda, yani arkadaşımın aldığında, bu slime'la ilk defa tanışmam değil arkadaşlar. Bir kere arkadaşım almıştı. Ondan yani ben aldım, arkadaşım. Orası uzak. Bizim bir arka sokağımızda o kırtasiye. Arkadaşıma aldım bundan. O parasını verdi. Bakın size bakın. Kız da hura patlıyor içinde. Bakın hele. Bakın şöyle yapınca. Arkadaşlar annem mi çağırıyor acaba, bir dakika. Evet arkadaşlar annem çağırıyor. Hemen anneme bakıp geliyor. Göstereyim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoyu da kapatayım artık, çünkü 8 dakika 8,5 dakika yok. 8 dakika 38 saniye şu anda. Çok fazla uzamış yine. Geçen arkadaşlar o pısır pervola yaptığım slime videomda onu yapacaktım. Onu yakalayamadım. Ben de 11 yaptım. Ama kinetikum videomda ne yaptım? Arkadaşlar 10 dakika yaptım kinetikum video. Tam 10 dakika. Arkadaşlar bu arada ben Doritos risk yedim. Dilim mavi boyunlarından. Onlardan çektim. Hatta toz yapıp yemiştim. Onlardan onu çektim. Sabah kalktım, öyle kesin böyle bir 20 kişi izlemiştim falan dedim. Baktığımda 15 dakikadan fazla izlemiyor. Ne? Tamam. Arkadaşlar annem çağırıyor. O yüzden maalesef kapatmak zorundayım. Yani o gün Doritos risk gelemedi. İkinci pakete gelebilir. O gün arkadaşlar 10 dakika yapalım bunu da. Tschüss. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Goodbye.